အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဗျခွန်ရသာသမီးများစိတ်ချမ်းသာနေကိုယ်ကြီးချမ်းသာနေပြည့်စုံကြပါစေဆရာတော်လက္ခဏာဆရာလေးဦးမြတ်မို့ဖြစ်ပါလေကြနော်အဲ့ဒီကနေ့ဆရာအနေနဲ့ကတည်းကဒီတနင်္ဂနွေဂျိုကုန်ပေါ့နော်တနင်္ဂနွေဂျိုကုန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆရာကအမှတ်သားပေါ့ဂျိုကုန်ပေါ်မှာပါလေအမှတ်သားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါပြန်လဲမျှဝေခြင်းပေါ့နော်ပညာဒါနအစီအစဉ်လေးဖြစ်ပါလေဗျအဲ့ဒါခြေသိချင်းတင်တင်ရမြင်တဲ့ကြားဆရာပေါ့ဒီနေရာမှာလက္ခဏာဆရာဦးမြတ်မို့မှအရှင်ကိုကြောပါလေအဲ့ခြေသိချင်းတမင်းကြီးဟင်းတဲ့တယောက်စီတိုင်းကိုလေလက္ခဏာဆရာဦးမြတ်မို့ဒီနေရာမှာရှင်ကိုကြောပါလေဒီလက္ခဏာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟိုသင်္ကေတရတော်တော်များပါလေဒီကနေ့ကတော့ဆရာအနေနဲ့ကဒီမှာအဲ့တနင်္ဂနွေဂျိုကုန်ပေါ့နော်တနင်္ဂနွေဂျိုကုန်ဆိုဆရာတို့လက်တချေကိုပြောတာပါအဲ့လက်တချေအောက်ကသင်္ကေတပေါ့နော်ပါတဲ့အမှတ်သားပေါ့အဲ့အမှတ်သားတွေကဘဝမှာစူးချင်းကောင်းချင်းတော်တော်များများဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြန်လည်မျှဝေမှာပညာဒါနမျှဝေမှာနော်မိမိရဲ့လက်မှာဒီလက်တချေပေါ့နော်လက်တချေအောက်မှာပါတဲ့သင်္ကေတတနင်္ဂနွေဂျိုကုန်ဂျိုကုန်ပေါ်မှာပါတယ်ဆိုရင်တော့ဒါကဘဝမှာကောင်းကျိုးဆိုးကျိုးပေါ့နော်အဲ့တော်တော်များများတည်သွားနိုင်ပါတယ်အဲ့ဆရာပြောချင်တာကဒီလိုပေါ်ပြီးပါတာပြောတာမဟုတ်ဘူးဒီနေရာလေးဒီမှာပါတဲ့သင်္ကေတဒီနေရာလေးမှာဂျိုကုန်ပေါ်မှာပေါ့နော်အဂျိုကုန်ပေါ်မှာပါတဲ့အမှတ်သင်္ကေတပေါ့ဒါကတော့ဘယ်လိုပြောမလဲလူတယောက်မှာလူတိုင်းမှာတော်တော်များများကတွေ့တယ်လက္ခဏာကြည့်တဲ့အချိန်မှာလက္ခဏာဆရာတွေကအတွေ့အကြုံများရင်များသလောက်ဒီညာမှာဟောပြောမှုပိုင်းဆိုင်ရာမှာတော်တော်လေးအသုံးဝင်တဲ့နေရာပါလူတယောက်မှာကကံကောင်းမှလားကံဆိုးမှလားပေါ့ဒါမှမဟုတ်ငွေကြေးဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်လို့ဘဝမှာပေါ့နော်ကောင်းကျိုးများမှလားပေါ့ဒါကိုယ့်ရဲ့ရည်မှန်းချက်တွေကောင်းတယ်ပေါ်နိုင်မှလားပေါ့ဒါလေးတွေရေးကြည့်ပါလေအဲဒီမှာဒီကနေ့နေရတာဒီဥစ္စာလေးတွေကတော်တော်များများဆရာတေချာလေးကိုအမှတ်တင်ကြတာပြုတ်ထားတာပါနော်ဒါလေးတွေကလူတယောက်မှာဆရာတို့အများနဲ့ကြည့်နေကြလို့မှာတော်တော်များများကလူတိုင်းမှာတွေ့ပါလေဗျာနော်အမှတ်တင်အားလုံးမှာ16ချက်ရွေးထားပါလေဒါလူတိုင်းလူတိုင်းမှာဒီသိနိုင်တဲ့အမှတ်တင်ကြတာပေါ့ဆရာဘက်ကဘယ်မိန်းကလေးဖြစ်သည်ယောက်ျားလေးဖြစ်သည်ဒါကံလန်းကြောင်းပေါ့ကံလန်းကြောင်းလည်းပါတယ်ဘဝမှာကံလန်းကြောင်းအကောင့်ထောင်တက်သွားမယ်အဲ့ကလက်တွေနာမှာအမှတ်တင်ကြတာလည်းအားကောင်းမဲ့ဆိုရင်အားကောင်းသလောက်ဘဝမှာတကယ်ပဲအချိုးပေးတဲ့တင်ကြတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီတင်ကြတာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကနေ့ပြောဖို့12နာရီမှာစီစဉ်ထားတာမိပြတ်သွားလို့ပေါ့နော်အခုမှပဲပြန်ပြီးစလာရတာပါအဲ့ဒါကြဆရာဘက်ကကိုယ့်ရဲ့လက်မှာပေါ့လက်တွေအောက်မှာဘယ်ညာပေါ့မိန်းကလေးဆိုရင်အသက်30ကျော်မှဆိုရင်ဘယ်ကိုကြည့်ရလဲယောက်ျားလေးဆိုရင်30ကျော်မှညာကိုကြည့်ရလဲလက္ခဏာမှာဘယ်နဲ့ညာနဲ့ချိန်ဆိုင်မှာဟောပါလဲဘယ်ဘက်ကိုလဲအကုန်လုံးအမှန်ပြောလို့မရဘူးပေါ့နော်ညာဘက်ကိုလည်းအကုန်လုံးအမှန်ပြောလို့မရဘူးညာတချို့မှာတော့ဘယ်လိုပြောမလဲဆိုမိန်းမညာယောက်ျားဘယ်လိုတော့ရှိတယ်အဲ့ဒါညာဘက်နဲ့ဘယ်ဘက်ကိုသူ့ရဲ့အသက်ရမှာဆိုရင်ညာဘက်ဆိုရင်ဘယ်ဘက်မကြည့်ရလဲလက္ခဏာအမှန်မရဘူးနှစ်ဘက်ကိုချိန်ဆိုင်မှာဟောပါလဲအဲ့ဒါမှလည်းမှန်မှန်ကန်ကန်တိတိကျကျနဲ့ပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒီမှတ်တင်ကြတာတော်တော်လေးအားကြီးပါတယ်ဆရာတို့ပြောကံလန်းကြောင်းပါရင်ဒါရီဆရာကပြောမယ့် order တဲ့ဘဝမှာလောကကောင်းကျိုးပေးရမယ်နော်ဘလောက်အာမခံလဲဆိုရင်95လောက်ဒီအာမခံတယ်ဒီလိုအမှတ်တင်ကြတာပါရင်ပြောတာပါလဲပါမယ်ကံလန်းကြောင်းလည်းပါမယ်အဲ့ဒါဆိုရင်လောက95လောက်ဒီအာမခံတယ်ဒါပေမဲ့လူတယောက်မှာကံကောင်းမှုပေါ်လာရင်လည်းဘာသာတရားလေးဖိလို့ပါဒါပဲပြောနေကြတဲ့အတိုင်းပဲပြောပါမယ်နော်အဲပထမဆုံးအနေနဲ့ဆရာအနေနဲ့ကဒီ line to line ပေါ့နော်ဒီလက်တွေ့အောက်တဲ့မှာ downline main လေးတစ်ချောင်းပါရင်ဒီဟာလေးက3မျိုးရှိပါရင်နော်ပထမတစ်ချောင်းနဲ့စပြောပါမယ်အဲ downline main လေးတစ်ချောင်းပေါ့နော်လက်တွေ့အောက်တဲ့မှာလမ်းကြောင်းလေးတစ်ချောင်းပါတယ်ဆိုရင်ဖြောင်းဖြောင်းတန်းတန်းပါတယ်ဆိုရင်မသူကဘဝမှာကြော်ကြားခြင်းနဲ့နော်ချမ်းသာခြင်းနဲ့သွန်မွေနှစ်ခုလုံးကိုရနိုင်တယ်အမှတ်ထားပါနော်လက်တွေအောက်တဲ့မှာ line to line ပဲချင်းနေချင်းချင်းပါရမယ်အဲ့ဒါကဘယ်လောက်ထိကျိုးပြလာတဲ့ကံလမ်းကြောင်းကောင်းရင်ကောင်းသလောက်အဲ့ဒါကဘဝမှာကြော်ကြားခြင်းနဲ့ချမ်းသာခြင်းတစ်မျိုးမဟုတ်တစ်မျိုးချမ်းသာတဲ့ကံလမ်းကြောင်းအားကောင်းရင်နော်ခြင်းတွေပေါ့နှစ်မျိုးလုံးခံစားရမယ်နော်အဲ့ဒါတစ်ကြောင်းအဲနောက်တစ်ခုကကျတော့နှစ်ကြောင်းပေါ့ line နှစ်ကြောင်းဒီလက်တွေအောက်မှာနှစ်ကြောင်းနှစ်ကြောင်းဆိုတာကဘာအပြည့်အစုံမှမပါဘူးလမ်းကြောင်းလေးပဲနှလုံးသားထဲလည်းမထီဘူးအပေါ်လည်းမထီပဲနဲ့လက်တွေကြီးအောက်တဲ့မှာပေါ့အလဲကောင်မှာ line လေးနဲ့ line ဒီလိုကန့်လန့်ပြမဟုတ်ဘူး line လေးနဲ့ line ပေါ့နော်အဲ့လိုနှစ်ကြောင်းတီးတီးပါတဲ့လူစဉ်တော့ဘာဖြစ်တယ်လဲပင်ကွန်ညာကောင်းဝင်တယ်သို့တော်လည်းအောင်မြင်မှုနည်းပါတဲ့တဲ့အောင်မြင်ကဏ္ဍလေးမှာပြုတ်ကျတတ်တာမအောင်မြင်မှုအောင်မြင်တတ်တယ် line နှစ်ကြောင်းကကျတော့အဲ့ဒါကိုရေးကြည့်တယ်နှစ်ကြောင်းတစ်ကြောင်းကလုံးဝပေါ့နော်ကြော်ကြားခြင်းနဲ့ချမ်းသာခြင်းကိုဖြစ်စေတယ်ကန့်လန့်ကြောင်းကောင်းရင်တော့နှစ်ခုလုံးကျိုးပြီးမယ်နော်တကြောင်းနှစ်ကြောင်းကြာအဲ့လိုမျိုးတော့ပင်ကွန်ညာမဲကောင်းနေတိုင်းပဲလေအောင်မြင်ကနာနိမပြုတ်ကျတတ်တယ်အောင်မြင်မှုတော့ရတတ်တယ်နော်အဲ့ဒါနှစ်ကြောင်းပေါ့နော်အဲ့ဒါကနှလုံးသားလမ်းကြောင်းလည်းမတည်ဘူးအပေါ်လည်းမတည်ဘူးအလဲကောင်လေးမှပဲပါမှနော်နှစ်ခုလုံးကအခုက3ကြောင်းမြောက်အဲ့ဒီမှာ3ကြောင်းလေးလည်းပါတတ်တယ်လက်တကြောင်မှာအဲ့လို3ကြောင်းပါရင်တော့ဘဝမှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့နံပါတ်1ကကဲလဲကြောင်းကောင်းစီဖြစ်သည်မကောင်းစီဖြစ်သည်3ကြောင်းတိတိချင်းချင်းလေးလည်းပါရင်ထိပေါက်ရမယ်ဒါမှမဝင်အမွေရတတ်တယ်နော်အဲ့မှာတကြောင်းနှစ်ကြောင်းသုံးကြောင်းဟောပြောချက်ကတော့သူကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုတော့မတူဘူးပေါ့နော်ဒါအမှတ်တင်ကြတာအဲ့ဒါလေးကဘယ်လောက်ထိကောင်းကျိုးပေးတာလဲဆိုရင်တန်ရှင်းမှလမ်းကြောင်းကတန်ရှင်းမှလမ်းကြောင်းကကလန့်ပြက်တွေဖြတ်သွားတာတို့ဒါမှမဝင်ဘေးကခွဲသွားတာဒီလိုမကောင်းဘူးလမ်းကြောင်းလေးတွေတကြောင်းလေးနဲ့ပါတဲ့လူတွေတော်တော်များများတွေ့ဦးတယ်တကယ်ထိပေါက်တာတွေပါတယ်တော်တော်များများမေးလိုက်တဲ့အချိန်မှာပောက်ခဲ့တယ်ဘယ်လောက်ပေါ့နော်ဒါခုနလိုပေါ့သုံးကြောင်းပါရလူကြတော့ဟိုလွင်ခဲ့တဲ့ခုနလားကမေးတဲ့ခေါ်တဲ့တယောက်စဉ်ထိဘလောက်ပေါက်လဲဆိုတော့သိန်း900ဘူးလောက်ပေါက်ထားတာလေဒါသူကထိပေါက်ကံဘာလို့လဲမေးတာနောက်ပိုင်းမှာပဲပေါက်တယ်လို့ဖွင့်ပြောခဲ့တာပေါ့နော်သုံးကြောင်းပါရဲ့လူကတကယ်ပဲထိပေါက်တယ်တယ်ကံလန်းကြောင်းပါသည်ဖြစ်သည်မပါသည်ဖြစ်သည်အမှတ်တင်ကနာမှာတန်ရှင်းမှုရှိရင်ထိပေါက်တယ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လိုလူကတော့ရှားတယ်ခုနကတောင်ပါရဲ့လူလည်းရှိတယ်နှစ်ကြောင်းသုံးကြောင်းတော့တော်တော်ရှားတယ်ဒါပေမဲ့လမ်းကြောင်းကနှလုံးသားလမ်းကြောင်းလည်းမထိမှာနှလုံးသားကြောင်းထိရင်တော့စိုးကျိုးလေးတွေရှိတယ်
ตัวเราเนี่ยมันทีเว้นเนี่ยอะไรก็มาไม่อะไรเลยแต่นี่เนาะก้าวเนี่ยน้าไอ้ตัวจะเจ้าเนี่ยจะต้องเจ้ามั้งเนาะน้าทุกคนมันยิ่งมีญาติแล้วแล้วเจ้าเนี่ยแล้วที่เอาเด็ดมาบ่เนาะแล้วเจ้าเนี่ยที่รู้เรื่องตัวเลยน้าทุกคนกำลังจะลิขิตแล้วลิขิตแล้วมันยิ่งมีญาติแล้วเจ้ามั้งไอ้ลูกจะเรื่องอะไรบ่มาใส่กุยเนี่ยเด็ดตัวบ่ชีเด็ดอ่ะแค่มีญาติเอาเชื้อสายเด็ด เนาะแล้วมองนี่มาเลยแทนยาเด็ดนั่นก็ว่าบ่เนาะแกที่อายุคุณมาจากมูลเลยอ่านนี่เด็ดบ่ตัวเราคุณอะไรบ่แต่เจ้าเนี่ยเจ้าต้องเจ้าเดี๋ยวจะเอาลูกมาดูแล้วเจ้าเนี่ยมีอะไรมีอะไรพี่รอแกล้งเปลี่ยนลีดพี่จะด้อยไปสิเนาะใส่กุยเนี่ยเด็ดบ่ชีเด็ดบ่เนาะแล้วตัวจ้าจ้าเราเล่าได้ไปไหมเลยโซโจมูลีจีมาเด็ดโซโจนี่เนี่ยพี่ว่าเนี่ยแล้วมองนี่ว่ามาแทนยาเด็ดแล้วเนี่ยเขาลงมาแล้วจูราลูกใครมีราลูกทารีที่เ
kuna culi ni bo, sekuiya nama ini mah bara. Oh, nara ku aset zat bo, no? Aini nama lada je outer ni mah, jenengan ni cukup aset zat bai pi bawa ka, kau deh ka cacing dah deh. Megli mah bai, buah mah seru ku cune pi deh. Xiaojali mah bai, jeli bawa dah ka, turba susu mukanya deh. No, aset zat. Alangkah, yang memilih nami je, nami riba itu ada apa? Pandai sahaja ini mah, pihaya itu jodoh muda pandai sahaja dia aga, jodoh muda, lelaki dalam dah mewah, dah makuk susah kena dah mewah, mengelir tu ina buah piat ada, no, terlalu ibu ina buah piat ada, nak kuat cerita cune, piat ada ni itu, no, ada aset aset guna dah apa, aset aset bawa ni, sebab apa? Syarat, gubjo ni tinggi dah dia, lueli ni cina, lagi napi ni ayam, lueli ni mah, lueli ni cina ni, sebab apa? Lagi napi wadah napi bayar, kula mah itu cina ni je mah, nama bawa lembu. Hello, nanti juga awak bawa balai bo. Tadi siapa yang cakap ni mata kuku tayar musim ni, he kau nak tu ni, kau nak rumah tabo. Surau tu surau rumah tabo. Bawa lalu seno melayu ni, no siapa lagi? Lagi nanti ada kau ni lupa orang kau mungkin ni, tadi lupa orang ni. Alangkah mimi ye, buat jadi jenis sain ni. Ludi awak kau ye sain ni sain ni, siapa lagi nanti orang sain ni pion ni dora. Time ni tu akan semua ni akan kau mara, mera tu bawa dia. Amin ini ya, bawa lalu atas lalu ye, kian lalu ye. Kalau nak lalu ini lalu ye, di lalu lima lalu ye. Bawa mazua babi dah, piang leh dale, amat tinggi dale dah, kuih jadi jenis piang leh dale, dale itu mera amat awan, no, ada nara ku cecik ya, no, lalu je awam, no, terung ni cukup macam cecik ya lipai, pasar dia awam yang melitari, awam ini lah jauh mampai, awam ini lah jauh meme ini tu, no, pasar dia mana jumade deh, ngati deh ngante deh bobi, tiada lagi nak baca ni ma, cecik ada ku bar, awam ini lah jauh meme ini deh pasar deh, tuah pasar ini mana luai deh deh, nara ku jumade deh, awam ini lah jauh kau ini no, siwa ini luang kau ni. Cecikah tu ku, no? Lepas tu awam cecikah tu, nunggu ni cecikah, cici mama lepah. Kamu mumi cecikah, sih lelawan mian. Awam ini lelawan bayi buah ma, cipau de de, naraku apa no? Siwa ini ma, yang mekau de de, yang ini yang mekau de de tu de. Ani itu cecikah tu ku, naraku apa? Tengok juen, tengok jenis raga, teri kanen luai me no? Tengok jenis raga, di lupa abah ni bido nenek lipo no? Wai lipa bi awam, tawli pisa bima kuai lai dah. Ah tengok juen kore, tuaja tengok jenis teri kanen luai me zulu. Tengok juen ajaro, tengok juen bayi, syaru tuji anaya jen. Kita sabi bono, alu bani mah, terus tembok cuaca itu fit de. Terus tahun ini emak darah bami tu yang jaru le, jaru yang kan curi de bo. Nalat tu je awam. Tahun ini bami tu yang lueli mata bah, jaru tu je anaya je. Kita sabi nupinya, alu bani mah tembok cuaca le lutiau, lama pihaya me. No tahun ini terikat dalam lueme no. Eh narkua, eh lirangua. Lepas itu awam lirang gua tinggi dah, lirang gua tu le lirai mah balik. Terus memang aga, lagi nak jilat je mah lirai mah tuir. Tapi le lanyong gua tita dah ni, tita dah ni, ni liru kuara bo. Alu lirang gua amma lirai, awamibu, siapa ti, awam no, awamibu ya bo, ti kaya muri balik. Ya mekau ni, tuah tuah belanja bepio bepio bepio, kau ya kau dia awamibu melu mana ni, ti kaya ni bo, bepio no, tuah belanja mekau ni bepio bepio, tu ni ni aga, ti kaya suah le kau ni. No, nara gua alu gua siapa ya le lueku jadi, piatan hari cunam pihce ni ni bokut dia pihce jadi, alu dah le alu ni ni bokut dia ceni bo. Pia me, jauh je je deh no. Lihat aku emas dah no, tiga nai nai si deh. Alu kan syabia la luai gure. Piatan nari si dah madu a. Pisi nai nai bukuri a pia deh. Nada ku alu dah nai betalu, lomba alu nai dah nai bukuri a. Pia me alu alu bonda ya masih deh. Guna lu betau nau jenah teri kan, dia teri kan lawi. Teri kan ada guna lu a, boh matu ni jah. Abah ni mah tauju cinta teri kan bo. Alu teri kan sini no. Kau ni ka, bayi saya mah, ya me kau ni. Amu ilai ya deh buah mah. Lihat deh bukuri a pia deh. Pada dia lihat deh luai kore buah mah. Cembo cuaca deh, luzi mian deh. Tadi mikan le kau ni.
เนี่ยเสียไปแล้วก็เอ้าก็พ่อจีเดมาตัวเนี่ยมาตุยเลยถึงแกตีแล้วมาดีชีเนี่ยปกโกรีนั่นก็ว่าบ่เนาะลงว่าบ่เนาะจีนิวลีดาไทยเดลูดีมาติดกันติงกีรัตตัวเนี่ยมาตุยบูเลยเอ้าก็ตัวติดกันติงกีได้ยามไม่เข้าเนี่ยเพราะว่ามาตัวต้องจุ่นเนี่ยปูบีจูบีเลยต้องจุ่นเนี่ยติดกันมาตุยบ่เนาะติดกันคนที่กับไปสามเนี่ยเข้าเนี่ยมวยเลยยาเด็ดเลยเพราะว่ามาบาดาเดียวเลยยามไม่ลีทาร์เลยลูดีมาเด็ดเต็มบ่โจซาเด็ดเลยเดียวป
ngayu bo. Lepas je ama ngayu tinggi dah, ngayu tinggi dah leh sijin leh parai tu yang tuah ngayu pun dah pilih ni bising, lama kau ni, no, ada tu jaja paham, awam ini, nama ini, jime, no, lama kau lode lama saya malah, amik kau ni cawat aje, ngayu tinggi dah leh sijin leh parai tu, alu lu macam dah lu leh mayau, no, nama ini piatai bai, macam nama lama kau ni ni lu lu pujin ni, seribu, tu dah mah pujin, seribu leh parai, cendera malah bo, no, seribu tu apa ni ama bapa kau malah, macam kau mau, dah malah, seribu leh parai, macam kalau jalan parai. No, kalau ni orang bahamis, terus cuci apa no, cuci mama cuci tu jahat de. Ah, siri buat buat mahal de. Dalam ni tu awam ni, alu dalam ni, lama pun no, cule biri de. Alu dalam ni lama tu, buat mahal terus memang agak cule biri de. Lepas je ama siri dina nanti ni jaga bahaya. Kalau ni orang bahaya, alu lumia buat mahal tiada bahamis. Siapa dah alu dalam ni dah lama. Pada dia lihat tu buat mahal mana yang jahat ni. No, ada bayu mah cule mahal ni, ada lihat macam mana cahaya ame. Nasi apa lagi? Ah, lihat sama parai tu ini tuah, ada jiwa yang macam kau zaman boh. Tuah lo, parai tu apa yang lelara, nenek ni apa yang lelara. Tali ubi aja na. Siri itu nama bayi. Siapa lagi? Kudu dana lo. Atu awam ni, alu dana lo. No, ayah alu dana lo tu lo. Di bawah kat tahun, lu ini di bawah kat tahun pihon yang lalai ni. No, siri itu nama si jenis ni bayi jora. No, nak kuah boh. No, cedeng ni dah. Cedah jara tuah, tu roli tujuan doai boh. No, tuah jara bahagian cedeng ni dah. Ikan muka awam ni ame, time le. Jodih tuah tiri bayi bau dede. Jadi bayar awam deh, cipta kerana boleh buat awam ini lanjut kau yang dulu lakukan bayar, lama muka awam ini. Tiada tiada yang nak usir. Siapa guci gaya datu memang lakukan siapa di bali memang siapa di bali memang. Ini mah cipta bayar tu ini, buat lama turu jaga awam ini lupa deh. Kalau jangan apa memang dulu luar muka awam ini tiada halu yare. No, lepas dia mah cipta dengan dale baham. Kalau jangan cuma dengan baham. Kalau jangan bayar siapa macam dah ulas ramai lor le, macam dah umur tuar. Kau nak sejauh itu kau yang kandia kau ni boh, kau nak lakukan lagi orang bayar nanti apa? Tiada apa kan? Lama gua kau yang ni, tali ubi aja mana? Nada gua sewai mana? Sewai tu na, sewai tu raga le, luar mas sewai tu raga luar yang aku kerja tadi, aku kerja raga tadi boh, sewai tu raga buili boh nampi ni dah, wali walau ni, mana yang malai dia cuci lagi barai time alam tu, no, di atas lagi orang dia mah. Tu mah wine ni barah, wine wine ni, mana ni apa cikir dia? Tu luda ni betul, tu luda tanah ni bokur dia. No, ini malai le dilai le tu hebian biola ni. Tergebet di mah wine ni barah, di ni apa? Tu baru, abang lain juga di mah wine ni barah. Tu apa tu orang kangkau ni, macam mana ini orang ini? Tiada siwa ini le kangkau ni, ngui luda ni pudi amalu, alu apa? Lepas je amal dulu walau ni wine ni, wine wine ti ti ni, thamam wine ni pun ni bising no, jadi apa awam ni? No, buah mah boleh, siwa ngui ngui ni betul, pudi dia amalu. No, cuma yaji le bahaya tu jadi tu me. Saya berapa? Pelu ni pernah pipi. Wenya dia sila yaru tu me boleh. Walau ni bayi. Lepas je ama walau tu nengri walau, bayi bayi ni bayi tu cedih apa buah ma. Saya berapa? Tertol ligu kau ni tinggi dah. Time ni lu dah macam apa aku? Saya aku cira nak rojawi. Aini ama tu je lu rojawi share boleh. Mana ama tu tu jaja dini alih ma. Ada lagi orang ni ukan lagi orang walau ni bayi. Tu ada mila dah. Saya walau ni white ini awe. Tergebet tertol ligu cubi le lu. Aduh bah. Kau mana mengli bah? No. Aini malih bah. Tapi lama masih diwamu. Aduh jaja nak kusi ani ni sekarang. Ya, di kini saya cakap je, bukan? Saya cakap je ni mah, mimi ni mah, kuku bayi no, kau nak surat di dua lawi lu cemai no, saya cakap je di sini, cuci cara apa? Amiya ini bayi dia lo, tuai mah tuai jom miah lah, upiora apa no? Ada segagu kalau buah mah, no, buah ye awam ini mu caca mu segui mina, lalu segui mina ni dah depan no, lalu itu apa? Mah kau depan bukan? Lalu jom apa pinai bu? Amiya ini segbayi saya mah cuci ni dah deh, no, cua awat deh. Lujuari boleh ya, segagua bayi no cuaari deh bo, masih usir dah, masih mana le, masih lewi cuaari bo, ngali bo mantai sahme bo, bayi nyai semua ya, cuaawa deh deh lulu piora, tapi mana asalnya madua juta deh ya, no cuaawa ni mido buah ma, si bayi saya ma, oh kup tenaga cahbo, pihon dua cah tu, nawai ma, siu dua lulu, si bayi saya ma, cuyun dua lulu, piora no kau dua bo, pihnya si dah ma kau dua deh deh lulu piora jenah, segagua dah bayi jenih bo juta deh lulu mata bo, no, ma kau na cuaawa deh deh, buah madua si gume jenih deh, lalu lupa deh ma, lalu Nah, ni luar itu biasa, na, tu bapa bicara ni, nak gua guna lupa, peramia gua,
สวัสดีพนักงานคนนี้เลยไหมสวัสดีวันนู้นเปล่าล่ะพนักงานก็จะรอวันนู้นเลยเนี่ยมายี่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 ลีดีอะไรคือเวลาต้องได้สวัสดีเลยต้องได้อะไรบ้างเนี่ยพ่อมาลุชิลูกเองพ่อมาเลยพ่อมาเอาเงินได้เดี๋ยวอ้อจะอันนั้นเลยก้าวเนี่ย เอาเมียตามมาไปเมียตมีอยากกูอยากตีส่งเด็ดเมียตมีมาไปเนี่ยอยากจะกูอยากตีเมียก้าวหน้าอย่าเลยลุชิลูกเองบอกเมียพ่อมาเอาเมียมุยยาเด็ดเนี่ยอ๋อสานาลงว่าสีอ๋อสานาสีเด็ดปกุลีมาบาร์เลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ลูกได้มาแล้วมาบ้านไหนมุได้ไหมทุลุจ้าจ้าบ้าเก่งบอกกูเลยมาด่าลีดีมาอารมณ์ขัดแค่นี้เลยใช่ไหมมีมีเลยมาด่าลีบ้าเนาะก้าวหน้าตัวเล็กเสียงยาระบอกที่รู้เสียงนั่นนี่เนี่ยมาเสียที่รู้เบี้ยวลุ่มเสียมาพ่อมาจ
ตัวดีก็คือเปลี่ยนเนี่ยเฉยอารมณ์เนี่ยมาแกนแล้วเจ้ามาป่าเลยส่วนบัวมาลงมาคลองจูบีมีแกนแล้วเจ้ามาบ่าวส่วนเนาะกูบัวมาจูบีมูคนนั้นเทเล่าดอกชีเดมาเก้าหนุ่มเก้าเนี่ยคนนั้นแกนแล้วเจ้ามาบ่ายเนี่ยที่อารีเปลี่ยนรู้ยาเลยกูดีใจเด้มาเก้าหน้าดีเก้าหน้าดีอารมณ์เสียเจ้าเจ้าเปลี่ยนเกเรดีเสียเจ้าเจ้าเนี่ยทีนี้มาปีจ้าจะมาปีเดียวชวนไม่ได้ย้ายเจ้าเนี่ยที่อาเสียลุยตัวเชื่อมลุยตัวเชื่อ
ตัวเนี่ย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 เนี
ไอ้คนเนี่ยบัดดาบีติดใจเชื่อมยามเองเนาะอ่ะเบี้ยตรงติดใจเนี่ยตัวเชื่อมเนี่ยส่วนนั้นนายสังหารมันจะดีดูเรียกหัวเบี้ยมือเล่าบาร์เลยแต่ที่เราตัวเองสู้จริงกางยืนเลยดีตัวไหนไม่รู้เท่าไหร่อ้าวลุงพูดเนี่ยตอนนี้มาใส่ใจในกุยจะมาในเบี้ยตรงจ้าบาร์ดีเนาะเส้นนั้นเนี่ยผัวจะเท่ๆจ้าบาร์ดีเล็กน้อยที่อุ้มยามมุมมาชิงกุกระโดดไล่บาร์เลยเบี้ยเจ้าตัวทุ่มมาเลยเบี้ยเนาะ